Hallelujah! Kaitor kaham, bini hamjakma, khairokma paiphlaiya. Amen. Bo nono yakarya tei khibiya srapsani bagwi. Hallelujah! Nwng o jorao nini langmao poja hilikma wngjagwi da tongkha? Check khlainai di. O jora nwng mungsa swk problem o klaijak, a problem nini bagwi poja hilikma da wngjagwi tongkha, nwng check khlainai di. Mungsa swk nwng a bemar hamyani nwng ongkhorwi phaina muchung, a bemar nini poja hai da wngwi tongkha. Nwng mungsa swk je chamung hamya, nwngmung hamya, a addiction o klaiwi, a addiction nono poja hilikma khlaiwi nini saka hilikma khe de nono o jorao nini langmao poja hilikwi tongkha. Nwng check khlai di. Hallelujah. Mungsa swk problem, mungsa swk hamya, nwng abono a jagano ongkhorwi phainani muchungo, hai phano nwng ongkhorwi maya wngwi tongkha. Hilikma poja nini sakao singklikjak, obo hai nini thani bo uansukmung wngwi tongkha. Omono nwng obo hai poja hilikma twijak, obo hai nwng feel khlai tongo. Obo hai nwng poja hilikma ang lengsukha, obo hai nwng tongmano uansukgo. Saimandi, Mathai simani 11 verse 28 o hai hinwi sao, o poja hilik twi lengjak borok ani thani lengna phaidi, ang nono lengla rwo hinwi sao. Hallelujah. A nini poja nwng je problem je kwbangma bemar no nwng poja wngjagwi tongmani, je addiction nwng hamya tongmung sitra je a jagani ongkhorwi phaina muchungo, abo nini poja hai wngjagwi tongmani, mungsa swk je hamya abo nini thani poja hai wngjagwi tongmani, a poja nono helengri manai sabo male baithang Jisu Khristo se. Hallelujah. A poja no Jisu Khristo already nini poja no bo rujui tlangkha. Hallelujah. Bebak nini je mistake chaya no bo cross saka rujui tlangkha. Hallelujah. Tabuk nwng bini thani o submit khlai rwo hwnkhe, o Jisu, nwngno ani bagwi bigra wngnai, ano nini gwnangno yapharnai. O Jisu, nwngno bahan swkakjaknai ani bodol ani bagwi. Nini kahamno nwng ano yapharkha, ani hamyano nwng tlangwi thangkha. O Jisu, nwngno ani bagwi thwi kochok rwnai, ani sumsokno suchaui ano kwthar khlainai. Nwng obo hai khe bwkha bai poito khlaiwi, Jisu, nwng se ani Subrai hinwi nwng bini langmao, nini langmano bini thani submit khlai rwo, yaphar sugwi rwo. Ang nini je poja wngjagwi tongmani, je a jagao nwng je a hatai hai kotorma, hilikma, nwng obo hai poja wngjagwi tongmani, nwng jephru Jisuno yapharwi rwnai, submit khlainani nini langmao yaphar sugwi rwnai, aphuru nini a poja bebakno kwmaui thango. Hallelujah! Saimandi, a poja hilikno heleng rinai abo Jisu Khristo se. Bo nono ringwi tongo, phaidi, nini poja nano yaphar phai, ang nono lenglama rwnai mol brum brum. Hallelujah! Amen.